Huriani tuhata selamat hari Minggu madihita saluhuna. Goar ni mingguta sadarion ima minggu parjolo dung trinitatis. Manang hasi tulu sadau ni debata. Doho topik debatado napuna hagugun. Atok tapuji matuhata marede mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama
dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tumo palangit, dohot tanoon. Amen. Namamolus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana, alay namian rodi saleleng nileleng na do, na mangulakon lomo ni rohani, debata haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, nung amarpungu hami di son, diari na pinarbadian mi, say buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiay, jalaringgas hami manibangi, dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tuho, urupi mahami, asa huparhasia kami aka ari-ari ni ngolunami napodoki, say pamasuk mahami Tuhang uluan saliling nileleng na. Pujion nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita. Patik ni debata di mingguon, imasian patik peduahon dohot lapatanna. Dang jadi ganaomu, jala dang jadi sumanomu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotung gabe si sobaon manang sioluan. Dia do lapatan ni oddo, ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobaon manang tuganaganan mangido hanguluan siani jaladang jadi oloan begu manang ulpukan ni hadatuon jaladang jadi pos roha di ugasan homitan atong rak mangido gogo mahita sia Tuhan debata ali Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon naho bartu patikmi amen mare de mahita.
madosatta tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata na badia jala na bonar, parasi jala pertaluk ni roha jala na basar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai sesa masudido salami, dangadong nahu pangasaw kami dukoni asini roham, hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasaw kami tujulong. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akkana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapi gima hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosatta. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, nunga diarsaki hoau marhite sian akka dosam, jalanunga dilojai hoau marhite sian akka hajahatomu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalau sim, ala ni hadirioku, jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madidibata nadikijang. Amin. Mari kita. Epistil di Minggu Sadarion, imanan yenet sian pesalmen 130 sia, mamukka sian ayat sada rodionom, diuduti muse sian ayat 10 sahatu ayat 10 tajahama marsikat soring. Edde sian sidapit, ale jahuba, disulikit, jala ditadahodo au. Manang merdaladalan, manang mudo mau, diseke hodo au, jala takas do di botoho akka dalam usudena. Tole siap pudi, tole siap julu dihaliangi hodo au, jala di linggom tangamu do au. Ai hodo namanoppa akapiakku ditonu kodo au di bagasan bortian ni dainang. Datung buni holi-holiku di jolong, ujuna terjadi au di sihabunian, ujuna tersirat au di dalam laut. Di bahini masayar kasitu tudo akka pikiranmu diau ali di bata jala masay torok do bilanganna
ima sahatna mertua doakan atu mangihon hatan di debata jala napiopsa amin. Mari dehila. Dakko maha porseau tai songon nahina ti dakko ni dongata saha porseau di sadok portibion rak mahita madok au porseau ini bata jahula ini lama makhluk nasul dosa na tuno palangi doa au porseau Yesus Kristus anak ini bata jahula nasai iman di kubur si Maria dari Yesus dari Maria adora tapi kema kor pujian siang punguan lansia laos juruti manon siang punguan korama.
Di ultima pumuan kor ina para Kamis.
Tikting namasa di Huriatta di mingguan 2 Juni 2024 na parjolo ruas nataba tajalo do gabe ruas di Huriatta ima keluarga Johnson Sirait inang bulan boru siagian narosian HKBP Pardomuan Nauli Resort Seribu Jawa Distrik 5 Sumatera Timur inganan nasida di Wiksia napaduahon nanayang marbagas tikting parjolo naing majalo pasu-pasu pabagas soma malo martogi eko dolok saribu anak ni Amang William dolok saribu nahinan tubuh ni inang Rouli Herlina boru hutahayang ruas ni HKBP Menteng Atas Resort Menteng Sian Huta Jalan Menteng Rawa Jelawe nomor 21 RT 006 RT 007 Kelurahan Pasar Manggis Kecamatan Setiabudi Jakarta Selatan dohot orwana Etrilina boru butar-butar ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur boru ni Amang Jasmine butar-butar tubuh ni Inang Elizabeth Sukaisi nahinan Sian Huta Jalan Hidayah nomor 22 RT 012 RW 008 Wik Sia Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu 15 Juni 2024 di HKBP Immanuel Kelapa Gading Resort Kelapa Gading masuk pukul siang napatuluhon padidion nabadia khusus sadarion Minggu 2 Juni 2024 di permingguan pukul pitu di Patupa Huriado padidion nabadia khusus tudua halak poso-poso ia nakon di Huriatta napaupaton majakon situa sadarion Minggu 2 Juni 2024 di permingguan pukul 10 di Patupa Huriado majakon sahalak situa sian wi 2 ima situa bihelman sialagan inang boru manurung wik 2 dung saya majahatik tingon upasa kami tiki asaro tujolo napalimahon pemensiunan situa sadarion Minggu 2 Juni 2024 di permingguan pukul 10 Patupawan Nihuria do Paborhaton pensiun Amang situa Makmur Rio Siahan inang boru si jabat wi 2 mamasuhi pensiun ala naunggo umur nasida ono 25 tahun do mutusi papungu peliak tujolo do hita di bagasan amplop di tolu hali parmingguan tu situa na pensiun tapasahak ma sian ias dohot lasne rohat tabe dung sidung parmingguan di Patupa do acara ramatama di gedung sekolah minggu lantai 1 nah di dohotan ni utusan sian kanukwik doho utusan kategorial nah paunopon parguru malua tahun 2023-2024 dohot ibadah khusus sadarion Minggu 2 Juni 2024 masohok majolo marguru malua do permingguan ibadah khusus domu tu acara pemensiunan situa dohok majakon situa masuk mamoseso ngon nasomal di hari Minggu tanggal sia Juni 2024 napapituhon pertangyangan wik hari Selasa 4 Juni 2024 Patupawan Nihuria do pertangyangan wiksada sahak rodi wik 12 di gereja dohot live streaming masuk pukul 10 sia wib
nama jabui ima ruas wik walu napawaluhon Dewan Koinonia kunjungan gerejawi SPH hari Minggu tanggal 4 Juni 2024 borhat do SPH ni Huriata Tuha KBP Bandung Barat patu paun kunjungan gerejawi nani huluhon ni inang padita ririn ML Sinurat STH napasiahon Dewan Diakonia seksi sosial tabuang maditangi akta akar ruas ni huria na di bagasan parsahiton suang songonin nang tersurat di tik-tiktak napasapuluhon panitia tahun ukumene inklusif pesta gotilon hut HKBP Cibubur napa 45 tahun 2024 di pasahak matuaka sesi-sesi panitia lau patupahon rapot akka goar nong pasahaton donasi spontanitas dohot persembahan kasih tajahama di tiktingtan napa 10 sadahon tupak tuha perluan operasional huria hari Minggu tanggal 4 Juni 2024 patu paun ni huria do papungu tupak bahen haperluan operasional huria siganu bulan di bagasan amplop tapasahak ma siang las ni roha songon parbue ni hapor siauta napa 10 hon padidion nabadia hari Minggu tanggal 4 Juni 2024 di parmingguan pukul 10 patu paun ni huria dopat didion nabadia tuaka poso-poso ianakon ni ruas ni huriata domutusi marguru manatoras di hari Jumat tanggal 7 Juni 2024 pukul 10 wib maringanan di konsistori laos dibuan ma surat pengantar sian situa wib nabe napa 10 toluhon pemensiunan situa hari Minggu tanggal 4 Juni 2024 di permingguan pukul 10 patu paun ni huriata do paborhaton pensiun amang situa Roger F. Lubis inang borugultom wik 2 napa 10 ton boa-boa hobar tu program kerja ni huriata tahun 2024 marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni huria asa tapasahat ma pelean tahun tu huria manang tu situa wik tabe songoni ma tikting di mingguta sadarion akka tikting na mangihut boi mata jaha na tersurat di wartat tabe Tuhan Yesus memberkati nuaeng Ujo hame ma amang situa be sialagan inang boru manurung tujulu. Di hanua manami nanami huria HKBP Cibubur suderuas rap dohok parhalado parjolo sahari madu mauliaka mahita tutuhatan alasi dohok tolongi rohani Tuhan boy hikanwen marpungu di mingguta sadarion las rohata ala martabba nagadun daula di tuhata di tonga-tonga ni huriaon ima amata situa di helman sian lagan sian wek dua nunga majalo tohona kasituau nasida na di tanggal 20 Januari 2010 sia di HKBP Cipayung Cilangkap jalan nunga leleng nasida pidda gade ruas ni huriata domu ala hurang donga parhobas di wek dua di pangido wek dua tu parhalal asa tajako ma amak situa bi helman
siallagan nagade parhalado situa di tonga-tonga ni huriat tahaka di Cibubur di raporto parhalado mai jalan putus so parhalado asa tajakom madi minggu tasadarion amata situa bihelma siallagan nagade udah itu hatta parhalado situa di tonga-tonga ni huriat tahaka di Cibuburon alani di hamama nami sudah luas ni HKBP Cibubur las marohata tajako mamata amak situa di helman siallaganon gade udah itu hatta parhalado gade parjanita di tonga-tonga ni huriat HKBP Cibuburon laos songoni mari hamama nami situa di helman siallagan las dorohani huriata majakon haroromuna gade parhalado gadi udah itu hatta namanya di tonga-tonga ni kuriaon alani di pasu-pasu Tuhan mah aman rap dohotina bangun udah itu hatta di tonga-tonga ni keluarga tua katikina nengro songoni mah hatta pajakono syakali diramoti di pasu-pasu Tuhan mah hita sanuna nuai kupasahatani matiki marhaka patujulu manasida Shalom, Amang Inang. Nama saya Biani, Amang Bulan, Pendeta Rasul, Amang Rakyat, Pendeta Afril, Situlus, MTH. Nama saya Biani, Pendeta Fungsional, Amang Pendeta Krismologi, Arahat, MTH, Daud Inang. Nama saya Biani, Inang Pendeta Afril, Berisimrat, Amang. Selesai dihamu Amang Inang parhalado pakai Cibubur nang majak kerhani nagadi pemula di wilayah dari Cibubur melatih udah memasarkan ke Amang Inang selesai datang dihamu Amang luas agak di Cibubur nah pasangan dihani khususnya nasiang week 2 melatih gudang pesertani na macak penhami gawe pemula di week 2 tonton dulu ini tanya hami siapa mau amina asa mergubung hami dalam lawan terhona namun di pasaran di kuliah hami sebenarnya pertandaan magnet ya cara T pertandaan kembali diriku awal situa biarman siallagan nah walak boleh dikajai bermanur bermanur di masa atas kami nomor saya umurnya 1 tahun dapat 2 tahun 1 tahun dapat 2 tahun kami lahir di Aparita Samosir dengan nama Bunau Ima Bolo Aparita siang Aparita dawat Simatua Keburu Ima Bolo Sidabutar Nasiah Utol Somanima Hata Patina Dawa Jepek Sari Nai Madap Mulati Mahata Dawata Dibaca Kokomuna Dihani di Nana Pemuda di HKBP Cibubur Wawas Berita. Tapi gimana? Ada pujian siang Kor week 2 laos dulu di mana musik Kor week 5.
Marende hita laos tapapuma pilihan sada ado hot sada bi.
buruk sia saluhu naroha ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tayo. Amin. Hamuna kadonga saha persiaon hata ni tuhata turpuk jamita si pahusor-husoron ni rohata di mingguta sadarion ima minggu parjolo duk Trinitatis imana tersurat di buku 2 Korintus biduopat mamuka maisian ayat 5 sahatu ayat 12 2 Korintus 4 ayat 5 sahatu 12 tapai hutihu madibagasar rohat tabi aidada diri nami hujami tahok kami Kristus Jesusido paboa ibana Tuhan alai na posomuna rohani ala ni Yesus ai debata namadok marsinodda katiuronisian haholomoni ibana do patiur horrohanami pabicar parbinotoa disangap mi debata na di bagasa bohini Kristusi alai di bagasan inganan namuramato parro artanamion asa debatana puna hagogon na sumurungi unak kami dinasaluhud dohami marha porsuhon alai dak kapusohan tarsosak alai dak tarhapit natarlele dohami alai datung pinasobu pinatinggak kodo alai datung anggobolong tok tonggo hupau suk kami di daging ngami hamamate ni Yesus asa patar di daging ngami nang hangongolu ni Yesus ay tok tonggo hami akana mangolu dope di pasahat tu hamatean ala ni Yesusi asa gade patar nang hangongolu ni Yesus di daging ngami naolo matei asa namakorhodo hamatean di bagasa kami alai hangoluado anggo di bagasa kamu ido sahana hamuna kadonga saha perseaon hita hurian itu hatta narak marpungu di mingguta sadarion parjolo sahali turpuk taon omma surat ni Apostel Paulus manajolo manurat suraton sasitonga adorak so di surat si Paulus dope suraton nunga hea si Paulus sian Korintus tutudang lelek si Paulus di Korintus ala tongo di bagasa pangaleleo dope Apostel Paulus hato bodi tinggal ho si Paulus huta Korintus dung haluar si Paulus sian huta Korintus pitor solugo masuk aka apostel palsu masuk tu Korintus jala mangela-ela rohani ruas ni huriai asa manibil unang mangoloi mangihuton hapor siaw nasitong tutuhani godanggo di paroa-roa parpoda haliluoni ditujuhot tu si Paulus parjolo sahali di paroa-roa parpoda haliluoni do si Paulus di dok nasida dak toho dak sito si Paulusi naposo parhalado ula-ula di debata pangalele do si Paulus si baik kaguturo do ibana jala pembunuh do si Paulus ninna kaparpoda haliluoni napaduahon
aladak pola malo si Paulus ninna marjamita. Alani daksongo si Apolos, daksongo si Kepas, boy songon na jagona sila marjamita. Alayang go si Paulus da nga pala songoni. Ujung nga gabi didok na sida, daksitok si Pauluson, ula-ula na pinili ni debata. Napatuluhon, molo marjamita si Paulus, daksitong iba na mamuji pasangat debata. Alay hola na mga luli pangomoan, dohos sangat tudiri si Paulus, ninna kaparpoda haliluani. Ala niya kaparpoda haliluani, gabi masa ka kelompok-kelompok, masa kaparbulat-bulatan, di tonga-tonga ni Huria, na Mehmet, na baru tubuh dope. Adok kelompok ni si Kepas, adok kelompok ni si Apolos. Manghuto si Paulus, marabolo di sada-sada Huria, molo masa kelompok-kelompok. Marabolo di sada-sada Huria, molo masa kaparbulat-bulatan. Asau nak pocah Huriai, alani masa ditongo si Paulus, suraton tu Huria Korintus. Na parjolo sahali di turpuk taon di paboa di hati dako si Paulus, ia marjamita peibana na salilingon, ia manurirangi peibana na salilingon, dang dirina na pinabuah-buana. Alay Tuhani do nani baritahonna di sudia kapakataion, di sudia kajamitana. Yesus do nagabe pusat pemberitaan jamita ni si Paulus. Yesus namate di haupinor silangi, ala ni holongai, ido nagabe inti jamita ni si Paulus, najolo adorang di Korintus ibana. Dang diri na pinabuah-buana, dang diri na pinaheba-hebana, alay habal gaon ni Kristusido, di barita honibana, di sudia katugas pelayanan na, di sudia kaparjamitan na. Alani dang diri na binarita honna, alay Jesus na mamilit, na manodo ibana ido, di barita honibana. Dang diri na pinatuduhon na, dang diri na pinatujolona, alay balgani holong ni Jesus ido na pinaritahon, na pinabuha ni si Paulus, naktu Huria Korintus. Napaduahon di hati dako si Paulus, Jesus ido mapabicharhon, mangalea sinod da kapistara di bana, gabi parbarita na ulibana. Dan ibana sadiri manocotto diri na gabi ula-ula ni debata. Dan ibana sadiri tampil marjamita, alay na dipabicar, na ditakup, na dibuat, na disuruh Tuhan ido ibana, gabi sada ula-ulana. Tohodo na jukai, adorang silele halak Kristen ibana. Kejabo si Paulus, tu halak Kristen. Goda kala Kristen dilele, goda kala Kristen dibudibana, alay ditakup debata ibana, ditiki pardalana tu Damaskus, ditiup Tuhan ibana, gade ula-ulana, gade sisurona, lao pararato barita haluaon, sahat rodi ujungi portibion. Alani Tuhan ido na pabicar honibana, Tuhan ido na mamiliti ibana, dan ibana manocotto dirina. Tuhani manakupi bana, mamiliti bana, jalaikon ula hononai. Napatuluhon di hati dako si Paulus. Ula-ula na mato parro dagingnya. Alay ima gade inganan ni arta na umuli. Lapatan na di hati dako si Paulus. Hala nagaledo ibana. Nauloloja, naulomata porro ibana. Alay di parar, di parhaseak Tuhan ibana, gade ula-ulana. Dipilih debata ibana, gade sebuah berita haluaon, sahat tujungi pertibion. Ido nani ulani si Paulus, molo marjamitai si Paulus, mololo ibana pararato berita haluaoni, alani parsuluon, na pinasahat ni debataro. Jalan apa opaton, terus do sayu pa ujung-ujung,
hamamate ni Kristus ini naibana namarlapatan songon Kristus nama naon na hacit hamatea di portibion songon ido na hacit na nyadopan ni si Paulus dungga be ditakup dungga be dipilih de bataibana gabi udah-udana na hacit na nyadopan ni si Paulus lao pararatto barita halbaoni jalai toktong di paingotibana silang hamamate ni Tuhan Yesus na hati na tinaw ni Jesus di ngoluna di portibion alay da kahatsi to ni ujung ngoluna mula mangoli bana di hari patuluhon jala manaik tuban magijang ido pos ni rohani si Paulus na pararatto barita halwaoni nakpe mangado piarsak parukilon nakpe di pausirusir si Paulus nakpe jod di tuhas tibana kana sosuman alay porsiado si Paulus songo Kristus nama naon na haciti mate di haupinor silang alay da kamatean ni ujung ingoluna mula mangolu silas ni roha pasu do muse dibaliknya kana masai idolas ni rohani si Paulus ido pos ni rohani si Paulus dakka hacito ni ujung ingoluna alay pasu do muse si jalona sian adopan itu hatta hamuna kadongan dia mana naik sidohono ni turpuhot hita sudero hitaon dipilih tuhata songo si Paulus gade ula-ulana na mekmet pararatto barita halwau nasihat Tuhan sudero hita dipilih tuhata Apostel Paulus madok sudah halak Kristen tarjoga di siti dangini Kristus sudero hita ula-ulana mekmet itu hata sudero hita di parat tuhata perpanjangan tangan ni Tuhan lau pararatto barita halwauni tutu maol hacit pararatto barita halwaun nasihat Tuhata alay nakpe maol sadana naik siti rota sa si Paulus danggade lari si Paulus danggade martabuni si Paulus alay borhati bana mangulahon-ulahoni ala porsea ibana ala pos rohana tutuhani dibaliknya kana haciti las ni roha pasu do muse na naik patongon ni tuhata tuhibana ido gogo ido pos ni rohani si Paulus naik songoni mahita saluna na maol na hati tulaon na nyapehon na pinasahat ni tuhat tuhita songok kalak Kristen di hasogoho kalak gohita halak Kristen di palelelele rohita halak Kristen baik dia kapar karejuata alay tatiru masih Paulus danggade martabuni bana danggade lari bana alay borhati bana mangulahon-ulahoni ala pos rohana Tuhani manakupi bana Tuhani mamiliti bana Tuhani napaborhatoni bana totu Tuhanido na menjamin keselamatanna Tuhanido na paradehon akana dia narikot na perlu di ngoluna ido pos ni rohani si Paulus gade borhati bana pararatto barita halwaoni naik songoni mahita tarjodo hita gade akajamita na mangulu tuakana humaliak kita tarjodo hita gade sitidang ini Kristus gade akaula-ulan itu hatta do hita manangi dia hita maringanan manangi dia hita mula-ulaon ikong gade ula-ulan itu haddo hita pa hoton barita halwaun nasihat Tuhani diakana humaliak kita alanya kamanginang dakola situa dakola padita dakola parhalado HP nagadi ula-ulan itu hatta alai sudah hita di jauh dipilit gabe ula-ulan itu hatta godang akaulaon na pinasahat ni debata dingolukta di tonga-tonga ni keluargata baik sebagai halak Kristen kita alani tatiru masih Paulus borhati bana pararatto barita halwaoni di bagasa pos ni roha didongani diramoti Tuhani naik songoni mahita naik nakpe maol pararatto barita halwaoni alai ko borhat dohita pau mangulahon parsuron nasahat tuhita borhat tita ala pos rohata donganan ramotan ni Tuhani dohita dia kaulaon na taulay na padua hona kamanginang laos di mingguta sadarion di patu pahuriata pajakonon nagadi ula-ulan itu hatta
ima amak situasi alagan ulau naborat na nangapehono ni Tuhan nang di tonga-tonga ni keluargamu na gudanggo aka masalah tantangan na naik serupa tetua katikinanengro alani marhite pangulaon ni si Paulus baik postor hata Tuhan Tuhan itu nama milit kita Tuhan itu nama jakok kita Tuhan itu nama nuruh kita totudak pasobon itu Tuhan kita alai postor hata donganan ramotan itu Tuhan itu hita tua katikinanengro manak songo dia pe mau lidala na naik sidala nata manak songo dia pe kejami portivio na naik siadopata iko posdoroha Tuhan itu nama juhita totu Tuhan itu nama jaga keselamatan mengajar-ajari hita tua katikinanengro iko bangulu hita di bagasa pos ni roha molo toktong di bagasa pos ni roha hita lianon itu Tuhan itu kasilas ni roha nang dihita tua katikinanengro laos di minggu tasadario naik patu pauni huriata pabor haton amata situasiahan mamasuhi masa pensiun sianulau kasituaon nasa lelengon nungatung marnaluja nang amata nagabi ula-ula ni tuhata di tonga-tonga ni huriaon nungadi pasahat nasida nasa guguro hadoh pikiran nasida mangula parsuruon nasa hatu nasida songon na pinasahan ni tuhata tu apostol Paulus alai hobbar tumur sadarion pensium manasida asimarohani Tuhan saya marorak marparbue mak akan asinabur homuna di tonga-tonga ni huriau tua katikinanengro asa gade panidangion inang di tonga-tonga ni ruas lao mangihuto tuhata tua katikinanengro nauli na denggan nasinabur homui saya gabi pasu-pasu gabi silas ni roha di tonga-tonga ni huriat tua katikinanengro sudero hita udah ni tuhata parjulu mahita gabi jamita nang dia katonga-tonga ni keluargata ikung gabi jamita mahita nang di tonga-tonga ni akaparsahutauta jamita mahita nang di tonga-tonga ni huriata boiro tu suku-suku di hita basongo dia mau gabi parjamita so huboto marjamita sa langgatan dakta boto marjamita sa langgatan on alai mahita kangulut ta sigano pari diharapon dipilih Tuhan ido hita gabi akajamita marhiti akapakatayota nang gabi jamita hita marhiti akapakatayota nang gabi jamita hita marhiti akapangalakata ikong gabi jamita mahita dia kana humaliak kita dak sehola selang katonok kita bu marjamita manang na di hauma manang na di balia manang na di kantor manang na di pasar pe ikong gabi jamita hita ikon dohonon ni halak butuloy na taon halak Kristen hakabe Cibubur labok begion tabu dengan makatay ikon na ingi manya jamita berengon ni halak siap kita ido tadana ula-ula na met itu hatta hita sudero hita ula-ula itu hatta sudero ruas tarjoga de sitidang ini Kristus alani borha mahita madapot na kaulau ta sigano pari taula makaulau tai gabi kajamita na mangulu mahita tu akan humaniak kita amin martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na marhabang sa di banwagi jang mauliate Tuhan nunga di pakulingi ho kami Tuhan marhiti hatam na badiyay asiro hap Tuhan suatu katami tu bagasar roadot pikiran nami asa marura marparbui hatami asa hatami Tuhan nagadegogo tukot sulu-sulu di hami lau manguduti ngol-ngol nami tu akatikinan ro na tu akatikinan ro pe Tuhan tok tonggo pesikol rohanami tok tong matuha pakulingi ngolu nami asa hatami nagabihad da ngabatabat di ngolunami aso nang manibil hami siya dalam munasitongi ale Tuhan debata manami na marhabang sa di banwagijang di minggu nami sa dario Tuhan huwag kami tu adopamu akapardalanan ni ngolunami doho keluarga nami asiro hap Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami be pada wakarsak pada wabatabat pada parsahito sa tonga-tonga ni keluarga nami tabay matuhan akapasu-pasu akasilas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nami asa toktong las roha nami mamujiho doho mangulaulaon na pinasaha mo di tonga-tonga ni keluarga nami nangakayanakon akapahopu pe Tuhan naug pinalumeho mo di tonga-tonga ni keluarga nami manang di dia bina sida maringanan na daw manang najonok siya kami dangapala huberek kami akayanakon nami nuaik Tuhan dakuboto kami manang ahadi sama tangan na sida alay na pos doroha nami ramotamu nasida
songo pangaramo tiomu di hami di ngananon liano mumusya karina ulina dengan asa sebu hami marlas niro hama muji pasanga guar mula badiai suak songoni matu hadi bagasatikion hubuak kami tu adopamu aka tikting namasa di tonga-tonga ni huriam lumobi di minggu nami sadarion las rohanami Tuhan martabata banagabi ruas ni huriam lumobi matuhad di keluarga sirait inang boru siagian narona sida Tuhan madapotok kami dongan nasaha porsiau di tonga-tonga ni huriamon asimarohap Tuhan tabai mapasu-pasui lam rahuti hami Tuhan marhiti holongmu asa sada hami di tonga-tonga ni huriaon mamuji pasangapoko suak songoni Tuhan nang di anak dohok boru ni huriam di nanang marsakap mamuka pardonga saripeo tuari nanang ro si malo martogi doluk saribu dohot si etrilina boru butar-butar asirohap Tuhan di anak dohok boru ni huriami pakai matuhan huriam namek meti parhitiamu mangapeho pasu-pasu nasakoi tu anak dohok boru ni huriam asa gade ripe natar pasu-pasu ripe na berbahagia marlas ni roha nasida tu akatikin anang ro nak tu akatikin anang ro tabaya kasilas ni rohai asanggia marhite sian itu halam di tada nasida asido tolong suak songoni matu hadi minggu nami sadarion dinani jakon ni huriam amanami situabe sialagan nagabe ulam namek met itu ngatongan ni huriamon asiro hatu hadi amanami on nang di keluarga tabai Tuhan akapasu-pasu silas ni rohai asanggia tok-tong marlas ni roha amanamion mangulau-ulau na pinasahamu di tonga-tonga ni keluargana suak songoni matuhal laos di minggu namin sadarion dinanaik pabor haton ni huriamma amanami na posoma maksitua emer siahan memasuki masa pensiun sian ulau kasitua ni asiro hap Tuhan na posdor hanami dang alangom muasi dohok tolongmu di amanami rak dohok keluarga alai nak tu akatikin anang rope Tuhan tok tong mata baya kapasu-pasu akasilas ni roha gajang ni umur hahi paso di nasida asan dia marhiti sian itu halam di tada nasida asido tolong suak songoni ma Tuhan nang saka rencana ni huriam terlebih Tuhan SPH ni huriam di nanaing borhat hari Minggu madapot todongan nami saha porsial tu Badung Barat asirohap Tuhan ramoti nasida labor do mulak ramoti pasu-pasu nasidang nang di Badung pada wakau lau ni sibuli semua lo tungadong nanang manggugay nasida nang di tonga-tonga ni parminggu ape Tuhan dongane ramoti pasu-pasu nasida asanggia marhita ka pakatidak kono nasida paredion nasida marsangak marmulia goarmu dilihat portibion suak songoni ma Tuhan nang saka rencana ni huriam marhite panitia ulang tahun pesta gotilo dohot tahun okumene inklusif na naik patupa pesta hami tua kari na naengro jalahu patupa hami aka persiapan aka pangaradeon aka rapat di bagasatikion pos rohanami Tuhan donganamu rabotamu hami salhuna asanggia tok-tok sada hami Tuhan mamikiri akan ariko na perlu tulau ni suak songoni ma Tuhan saka rencana ni huriam tu hari Minggu tanggal sia di nanaing patupa padidion nabadia tu akaposo-poso na pinalomehom di tonga-tonga ni ruas ni huriam tuktuhi rohadoho pikirannya kanatoras Tuhan asa dingok nasida pasahat to mabuana kayanakon na pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nasida madohoti padidion nabadiai laos songoni ma Tuhan di minggu nami sadarion marningot kami Tuhan dia kaulang tahun ni amanami nanami ruas ni huriam dohot parhalado na marningot nasida di ulang tahun pernikahan dohot hatu tubuh nasida pos rohanami Tuhan latabamu akapasu-pasu silas ni roha gajang ni umur di nasida asa toktong nasida marlas ni roha marulupulup nang mamuji pasangapoko suak songoni ma Tuhan nang akaragam yaka siulau di tonga-tonga ni huriam sa mingguon partangyangan remanda sana poso sermon lansia sermon SPH BPH sermon doh akalatihan kur asiro hap Tuhan ramoti sude ulau nami pada wakau lau ni sibolis semua lau tungarong nanang manggugay kami asang dia sonak so haribo-ribo kami mangulak kau lau nami hobat tulomone roham lau songoni ma Tuhan di minggu nami sadarion macai toro akaruas ni huriam na di bagasap parsahiton terlebih ma Tuhan
di inak tapu bolon boru nanggolan, di inak si majuta boru siregar, di inak pajaita boru huta barat, di opu natanail boru hasibuan. Asiro hap Tuhan disudia kadongan nami namar sahiti, nungatung lojak kadongan nami Tuhan mangalului hamalumoni, nungatung kacitan nasida Tuhan. Alani mangalopit tanga kami huriam HKBP Ciwuron, maboa pasahato nasida tuadopamu. Asiro hap Tuhan, surdu ko tangamu nabadian agok pasu-pasui, majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti, masih holope hami Tuhan liano mua kagajang umur, liano mua kahamalumon, asanggia tua katikin anengro, boy hami muserak marpungu marlas niro hamamuji pasanga poko, alani tuha pasu-pasu makaubat na pinangan nasida, pasu-pasu nanga katangan ni parubat. Satokin nai Tuhan, nanay ngudutan nami dope Tuhan acara namion, na hobar tu paborhato nama nami na posom si tuem hasi, RMC ahan mamasuhi masa pensiun, toktong mangidohami Tuhan, jongjongi ulaonon, rahuti rohadoho pikiran nami saluna, asa sadahami Tuhan marlas ni rohama mujiho, jalo matuhan ilhelek pangiduan namion, marhite-hite guarnya anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Inamared hita bukuede 707 laos tapapungu mapeliata.
manami nanami nuaik saha mahita tuacara paborhaton amata situa MR siahan mamasuhi pensiun dinamarede hita 120 sada ayat sada doho torma tujuhan matujolo namanami keluarga na pensiun rap doho sudi parhalado Roma hita. Hamua kadonga saha porsiaon taida donuang di tonga-tongata na jongjong di jolon ima amata situa makmur Rio siahan inang burusi jabat na di hari Sabtu tanggal 1 Juni 2024 gokma umur rasida 55 tahun domutusi mangihuton aturan ni huriata HKBP jupang mapartikian pensiun manang masohok ma amak situa makmur Rio siahan inang borusi jabat sian hapar haladon tamado huriau madok mauliate tu debata napata hokamu jala tamado huriata pasahato mauliate di pangulau muna nasalilingon anggia ma marparbue na hinobasa muna gabi pelean na husus jala maboa pasu-pasu alani jongjong mahita sahuria martangiang tutuhata rim mahita jongjong ale de batanami nagok asi doho tolongiroha na sotardodo doho mangasaho kolongirohamido hani rotu adopamu lau pasahato kamuliaten ni rohanami siala pangurupiomu dina posomon nasa leleng di parararho makobasi di huriam nang naposomope naung marhobas na salilingon jala mamukka sa darion pensiuma sianulaoni say ramotima tukpe marujung pangulaw na sida di tikyon say ramotima jala patogu mapos ni rohana sida tuho tangamu nagok pasu-pasuima manogunogu na sida dia ka ari-ari ni hatuauna asa toktong manaili tuho ay siakodo haroroa ni sonang niroha dame doho las niroha na pulin aku mi dang lupa hami mangidoho tuho Tuhan ia tungaro kagaleon dohot hahurangon ni dongan namion di pangulaon na nasalilingon holong mima makukupi sa luhuna
Hudul Maruas. Ujaho kami majo songon surat SK pensiun amang situa MR Siahaan. Surat keputusan pensiun situa Manang Penatua nomor 093-02.1-6-2024. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Cibubur yang berkedudukan di Cibubur menimbang perlunya melaksanakan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 tentang masa pensiun sintua atau penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun sintua atau penatua HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. Memutuskan dan menetapkan nama Sintua Makmur Rio Siahaan, tanggal lahir 1 Juni tahun 1959, ditahbiskan atau majalotohonan tanggal 29 Juni tahun 2008, pensiun Sabtu 1 Juni tahun 2024. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas sebagai penatua atau hapar haldoon di HKBP Cibubur Resort Cibubur diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Cibubur tanggal 2 Juni tahun 2024, Pendeta HKBP Resort Cibubur, Pendeta Roden Febri Sitorus MTH ditandatangani. Tembusan Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Parhalado HKBP Cibubur, Pertinggal atau arsip. Ujaho kami muse riwayat pangulaon ni amang Situa Makmur Rio Siahaan di HKBP Cibubur. Tahun 2006 terpilih manasida gabe calo situa di HKBP Resort Cibubur. Tahun 2008 ditabalhon manang ditabiskan gabe situa ima tanggal 20 sia Juni tahun 2008. Aktif dona sida mangula di Huria dohon makobasi di week 2 sahat tu sadarion. Tahun 2000 sada sahat tu tahun 2008 terpilih gabe anggota panitia pembangunan. Tahun 2006 sahat tahun 2007 terpilih gabe sekretaris seksi ama HKBP Resort Cibubur. Tahun 2010 sahat tu tahun 2020 terpilih gabe utusan Sinode Godang. Tahun 2020 tolu terpilih gabe Ketua Natal Parhalado HKBP Resort Cibubur. Tahun 2020 saat tahun 2026 terpilih gabe Ketua Penguan Kor Ama HKBP Resort Cibubur. Tahun 1900 lalu saat sadarion aktif di Penguan Kor Ama. Tahun 1900 lalu saat sadarion aktif di Penguan Kor Week 2. Pensiun namangon nuaeng ala nonggok umur nasida onop 5 tahun. Leleng namangula di HKBP Cibubur lebih hurang 16 tahun. Songonima riwayat pangulaon ni amang situon na boy hupatu pahame. Jakarta 2 Juni 2024. Ale na poso ni debata, mardonga pos ni roha di debata ama. Dohot anak nga Jesus Kristus, dohot tod di parbadia, hupa borhatami mahamu, tu namar pensiun, sai di parartuhatama, pakubasyo muna na sa lilingon, jala di ramoti mahamu, diaka ari-ari si dalana muna dope, tutik kinaron. Amen.
Dihamu amanami amak situa emer siahan. Parjulu sahali madom oliat hita tutuhata ala asidohot tolong rohani Tuhan. Boyamang sahat tunamar pensiun di mingguta sadarion. Asima rohani Tuhan dia kana ulina denggan nauk sinabur homuna di tonga-tonga ni huriaon. Saya marurak marparbui mai di tonga-tonga ni huriata. Tahu puji-pujian hasangapo digoar. Hami huria HKBP Cibubur. Ruas doho parhalado pasahato mauliate godang. Di halu jaun nyamang makubasi ulaunon nasa lilingon. Asima rohani Tuhani sailam bitabaima gajang umur hahipason akasilas ni rohanang di tonga-tonga ni keluarga muna. Songot dalas ni rohani huriata di son upatupahami cicin nagadi halas sono muna di namar pensiu kamu sadarion otik sosadia unang maberek kamu syanarkana alai berek kamu ma las ni rohani huriata pasahaton kenang-kenangan Tuhamu di pasu-pasu Tuhan mahamu mamakeon unak pitori gadis kenang-kenanganon rikopor lutorus berengon nyamang kenang-kenangan sakuriata di pasu-pasu Tuhan mahamu mamake butima. Di Jumuru, saya mesti kita sidu. Oleh perantau dan luluson. Shalom. Horas mari hita salutna. Tamado hita madok mauliate tua mata bata ala asido dengan ibasana natoktong mangaramuti hita. Bui hita marsaur di bagas joron itu hataon marhite-hite perminggota. Las topek matutu di acara nong pensiun amang situa MR siahan ala nok sikop pakko basyunina sida di tonga-tonga ni huriatta jalanunga go umurina sida ono 25 tahun. Las yoksongoni manang dihamu amanami situa MR siahan dot inang buru si jabat mauliatema di pasar rohanami atas nama ruas dohot perhalado HKBP Cibubur di Pakobasio Muna kurang lebih 10 tahun melayani di tonga-tonga ni huriatta. Saya di pasu-pasu Tuhan ma Pakobasio Muna yamang gawi ma parbue mai di saluhutna ruas ni huriatta terlebih di jolo ni tuhatta. Tung masailah situ tu dorohanami donga muna perhalado rap dohot ruas ni huriah KBP Cibubur. Dilas ni rohanami pasahaton nami do tupak tuhamuna marhite-hite peleat di tolu permingguan. Otik sosadia amang napinatupan ni ruasta las marohamuna tuhat tari batama anggo namana bayak ka pas-pasuna pinasa. Jadi songonima di amang siahado inang nungatung sikop di Pakobasio Munai di tonga-tonga ni huriatta saya di pasu-pasu Tuhan ma amang dohot keluarga di julan nyarion jala hami sian perhalado mangido be hami Tuhamuna asabui hamu dengan nami berdiskusi majalo akka buah pemikiran muna Tuhami akka perhalado ang giat lam tu denggana Pakobasyota Pakobasyon nami di tonga-tonga ni huriatta tuhat tama lamang aramoti hita saluhna butima. Laos songonima nang diamanami amak situ emer siahan
penghormatan tertinggi ni ada Batak Tai ape hono nami Tuhamu imaulos si gajang rabu asima rohani Tuhan sailam tu gajang nga mau murmuna lam ditabay Tuhan na kapasu-pasu silas ni roha unang maberek kamu siya nargani uloson alay berek kamu mayas ni rohani huriata mga peho pasahaton ulosot Tuhamu di pasu-pasu Tuhan mahamu sayang gia ma parhitian itu hatta nang uloson mangulosi keluargamu na tu akatikin nang robotima paham pinasaha matiki kor parhalado julo sirum masonon
Huriani Tuhata Parjolo kita pas hatun mau lihat itu mata di bata Pardeka Brasai nama ngalehon pertikian bui kita ramar minggu di bagas corong mulai tema dia mang pendeta do inang pendeta nami nau mangalehon pertikian tuhami lau pas hatun paridangin dia munga manami do ina nami paridangin siap kami tahun 1900 siap itu terdaftar mahami gabe ruas di HKBP Cibubur. Tahun 1900 siap baru termasuk mahami dukungan Quran. Di tahun 2020 saja di Jo Mahami dipilih mahami gabe anggota panitia pembangunan Sian Wik satu tahun 2004 di bagasan kepanitiaan 5 kami diririt amang almarhum Guru Huria Situa Dr. Anus Sabar Papahan Purnawirawan Maijen dohot amang pendeta B Utahaya totu masukkan sian amang Situa As Sitio dohot sian ilang Situa Burumanu di Patupa Huriata mah pemilihan calon Situa tahun 2002 di melalui pertanyaan terpilih kami di sini ala sesuai program di Huriata olah sadar hati hai na dibutuhkan nagabi CST Sian Wik jadi ala menek dope ya nakon ba tu partikian dalam mangihuma ima janji nami disima masuk amang Situa S Papahan gabe CST di nama ngihut dung pindah amang pendeta Behutahaya masuk mamusen almarhum pendeta Patas Merbau dicoba kami muse gabe CST ala nomor perjanjian di tahun 2002 jadi dua hari kami diri di tahun 2000 tahun dah apalah orang lebih tang pola saat kami learning di zaman masa pendeta resort amang pendeta Patas Merbau Victor pindah mana sida muse tu silipi roba muse nama ganti ima amang pendeta Berlin Tamba MD Preses Emeritus jadi amang pendeta Berlin Tamba mengalir kami selama learning di Hurianto ono bulan dobe kami diajari amang pendeta Tamba Victor disuruh kami marjamita antar week tu angka keluarga ni CST kebetulan kami di si CST ima na perjuru amang inang Situa beraja nonya Profesor Sitio baru amang Situa SID baru amang Sihota dohot inang Nis baru Sitorus baru kami sendiri jadi ima sopan dari yon ay susah dia lirik lupi kami diajari amang betul semua menjadi ya harus tidak betul-betul alai soni mah proses dung ditabalok kami laos amang pendeta berita baru nama balok kami ala memang tiki dohon pendeta Elisa alai ngatur pindah musim tu Hurianasi jadi ditabalok memahami di tahun 2000 di Hurianto nama balkon amang pendeta Berlin Tamba Preses Emeritus jadi
Madomolate do iba di Bandung ni amangi selama berbubas nah siap tahun 2000 ima terus proseslah molodong aku situa papahan na perjuru na sida menguda siap kami jadi dong aku memang ada berkaitan pada hati hai mudur sawadik amang setari di masa pendeta resort patas merbau di Sima terjadi pemekaran antara wik 2 dengan wik 2 nang penau di mekarhon di hati hai alai tetap lupa habis ada kur selalu kur wik 2 tur lupa nang penau di mekarhon wik sada dohot wik 2 alan itu saya gawe Roma terus sungguh-sungguh di konsistori pacok-cok kamu bari guna mek siapa ujung di ujung do bari guna jadi orang salah 2010 memahami berpisah dohot tuan kur week 2 tu alai bahasa do debata bangkit do noai tuan kur week 2 mengerbang suak somoni nang kur week 2 bangkit jalan mengerbang ima dung di mekarpon antara week 2 dohot week 2 yang mengalami do tinanami siam ruas diberiakan siam mulai week sada satu week 12 khususnya ruas diburia week 2 do week 2 dak tegamon sukudam na kurang lobi pakubasyok di huriatau ay galedo pangula-ula nama tolpang doa dia lupa di debata galedo pangulio alani kami atas nama keluarga mohon maaf jika na kurang lebih pangulau nami nasada lengon tangyang masih tangyang nama kita asa tok kita di lehon kogudo otu hai paso jadi molo panitagin una paling utama pada dengok una utama holan alania sini rohani di batado mengalih kogudo matunganya buya mengula di tengah-tengah di huria jol managari jadi mohon maaf Tuhan Musa amanami na nami dia ke pangulokku dia kanong salpui jadi dung pida amang pendeta Berlin taba pitor digati mamusedo amang pendeta Hariaja di son habis pendeta Hariaja pendeta Asman Sitopul mamuse sah mamuse tu pendeta Posma sa pendeta Posma sama tu amang pendeta Rohden Sitorus pendeta Resota jadi memang mulai di Huriona memang korama dong alai sipata heado cuti tong sia korama di masa pembangunan ni Huriat tahun cuti magna 3 tahun itu kino ni dung mulak kami sian kedaton alai masuk mamuse na cuti do cuti di luar tanggungan jadi songonima na hurang lobi Tuhamu amanami do tira nami panir jengokku memang di pergugui di batado satu sedario boy marhahi pason saluhut nai alani dengan di basana doi jadi mau lihat mah mungkin adong na hurang molotung adong na lupa au mohon maaf badang alana hobereng mulai jam 12 lewat 25 songoni masyar kami pada dangion iya tong don horon nami mau lihat dia di begasa sedarion ima aka edde puji-pujian na pinatupani terlumubi di hamu punggon lansia lengkap dengan nuansa mau lihat inang sailam hipas gajang ma umur muna songoni nang tudong aku pungon korama memang adong do silugan nami pungon korama bersinar bahasa bersinar pungon amon senior memberikan cahaya tu junior
idul lapatan na moledok korama. Iya. Jadi mangalean cahaya tuaka junior. Suang-suang nang dongaku kor week 2. Ya, selalu kita bersatu memuji Tuhan ini. Nang dihamu amanami nanami punguan kor week 5. Suang-suang nang punguan kor inang parari Kamis. Mulai ati mau pasat kami saluhutna di akaed di puji-pujian na pinatu begono muna di bagasan tikion gabe ben sangak mai di Jahoba lasne rohama nang dihita saluhutna. Na urang lobi ima na buhay tarpasahat kami molate matuhita saluhutna bodima. Mulai tema dia mang situa emersiahan noaing sa meta tu acara nomor 8 madok hata mauliate tu situa na pensiun na perjolo pinasa tai pertikian tu sahalak utusan ni ruas ima inang sihite boru purba sian week 2 inang sihite boru purba sian week 2 tu jolo mahamu inang. Salom, horas madihita saluhutna. Nah hormati kami amang uluan di Huriata, amang pendeta resort, amang sitorus. Nah hormati kami amang pendeta fungsional di Huriata, amang harahap, dohot inang boru sinurat. Nah hormati kami sude parhalado ni Huriata HKBP Cibuburon. Songoni manang dihamuamang inang dohot sude naposabulung ruas ni Huriata HKBP Cibubur. Jumolo mahita madok mauleate itu tuhata bardengga basai. Di sude asi dohot tolong ni rohana na mangaramoti hita. Di godang ni hari dohot tiki na sotarasami. Sahatu sadarion di arina pinarbadian non boy rapunguhita di bagas na badiaon ima di napaboraton amang situa MR siahaan pensiun sian hasituaon mauliate maamang ngadi patorang amang naking pakobasion ni amang mulai sian awal saat na pensius sadarion pos doroan nami amang, jala yakin dohami, selama pakobasion ni amang, gudang do pergumulan ni amang. Baik di tengah-tengah keluarga, di tengah tetangga, songoni nang di tengah-tengah di dongan perhalado. Alay amang, marparbue do amang pelayanan munai, boy tulus saat na pensius sadarion. Jadi jong-jong au di sona mang, songon mewakili ruas sian week 2, mauliate mamang di pelayanan muna sadari salelengon, pos rohanami amang, tujuan niarion, ramotan ni Tuhatta mahamuna, mendalani hari-hari, dung pensiun sian hasituaon. Parbueni pakubasian munai amang, pos dorohan nami lamar saringar goarni Tuhatta di HKBP Cibuburon lumobi ma di week 2 gabe tiruam mahamwamang gabe tiruam ma pakobasyo munay amang diaka parhalado suddu nau poso tangyang nami sian ruas ni week 2 amang di pargogoy Tuhatta mahamu di sude ari do tiki nanay si pasaton na di leon hahipason, di leon lasni roha, gajang di umur, nang tiur niaka pacarian. Songoni manang di sude keluarga besar ni amang, di inang boru si jabat, anak, parumain, pinopar,
Doho sude si solho na mendukung amang selama di pakkobasion ni amang. Totong madiramoti tuhata yala dilehon pasu-pasu. Ima amang hataha mulia teos ya kami songon mewakili ruas. Jala ditikiope dilas ni rohata di naung dijakon amang situasi alagan gabe perhalado di huriaon. Gabe situa di ewek dua. Mau lihat amang selamat datang, selamat mangula di ulaun itu hata, selamat makobasi, sehat-sehat maamang doho sude keluarga. Mau lihat ma di tuhata, mau lihat ma di hita saluna, Tuhan memberkati. Mulia tema di inang sihite buru purba songon utusan sian wik nuaeng pinasa mapartikan museng sahalak sian utusan perhalado pinasa ma tuamang situa JF Nenggolan. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhna. Nau parsangapi ami amang padita uluan, amang padita Sitorus, amang padita Dispandoli Arab, do tinang padita Ririn boru sinurat. Songoni nang dong aku sude perhalado. Tarlumobi ma dihamung sude amanami nanami. Dot na poso bulung nadong di bagas coron. Parjolo mau liate di tuata dilihat di hita saluna do ahi pason. Boy madohoti par mingguon di bagas sadarion. Soni nang madohoti acara penyambutan sahalak situa sian ui dua. Tarlumobi ma di acara pemensiunan ni amang situa siahaan. Di hita saluna tarlumobi di dong aku parhalado ala au diutus samuna madokata di tikion. Sada mainna silopaubi dua sada mainna silopagadong dua silopaubi. Molotungau pe nama dokon dapota sudema ita dapotanuli. Parjolo donokku tu amang situa B sialagan inang boru manorong. Selamat datang amang, selamat bergabung rap mangula hita di Huria HKBP Cibuburon. Anggia ma ditupap pasu-pasu Tuhan pangulau muna anon di Huria tahun sapetong tunapasiuk kamuna di budian nyari. Namangiu ataku mentok mau liate di keluarga ni amang nami MR siahan. Nakin nunga takas binege panidangyo muna. Nunga 16 tau kamu mangula di huriat tahun. Dapok ma tutu tikina, dapok jupang ma di tikina tutu dapot di sialana. Ala naung marumur roamang 15 tahun iban nagabe pensiun. Alaido aturan di HKBP. Molo binereng sian pamatang nyamang masa itu gus dobe jala yakit dau asugari unang aturani anggo 5 tahun nai 7 ano sanggup dobe amang mangulaon molo binereng do sian semangat nyamang songoni do ni pantun kalau bukan karena hewan takkan rusak padi di sawah. Kalau bukan karena aturan, belum tentu kita berpisah sekarang. Jadi, mau lihat ma diamang. Songoni nang di inang borusi jabat persoduk bolon ni amang siahanon. Yakit doau gudang do peranan ninang mabay boy sukses tulus amang sa tunapesium mangula songo paralado. Gudang do radiulahon ninang akaulahon makobasi
kesiapan ni Amangom molonaing martugas di garejaon. Manang na para dehojas, manggosok dasi, mangalak sipatu, tarlumowi molonaing martugas lah Amangon hari Minggu, malam Minggu nai terlabak mulak, ya kidau ngamaus di teleponi nangi. Ngai dia maraket daw sugut. Tarsongoni dorate inang. Dang dungo dope Amangon, ngada de serapan, ngada de kopi. I semua dukungan. Dakkolan alani kemampuan ni Amang siahan iban nagabe boy sehat na sida satu na pensiunon. Jadi salinai mauliate madinang songoni nang diakka pinopar ni Amangon. Yanak kodo parumainna. Hamu pe yakid daw gudang do piranamu iban na selalu sukacita Amangom melaksanakan tugasna. Jadi nakingan igui tidongan nau ulang paliliku bi Amang ngalo jam 12 inna. Jadi molotung jepek pe hatakon Amang songo motivasi sia nau tu Amang tong ma benok ku pantun. Makan kentang lalapan timun sangat lezat jadi santapan. Walaupun Amang sudah pensiun, tetaplah semangat menjalani kehidupan. Angin bertiup sepoi-sepoi, menyejukkan raga dan hati. Saya akhiri sampai di sini, semoga kita berjumpa lagi. Horas majalah gabe, gabe majalah horas. Butima. Moliate ma di Amang situa jep nenggolan songon na mewakili sian Parhalado na parpudi pinasama tu Amang Uluan Amang Pendeta Sitorus. Mauliate ma di Tuhata, mauliate ma di hita saluna asima rohani Tuhan. Dia kanauli na denggan nauk sinaburhon nyamata situa MR siahan di tonga-tonga ni huriaon. Sai marurak marparbue mai lam di pasu-pasu Tuhan. Alani atas nama Huria HKBP Cibubur. Pasatami ditabai Tuhannya kapasu-pasu takatik naneng ro. Butima. Di namared de hita di namared de hita buku de 220 walu ayat 2 laos jongjong mahita salukna. Ale debata amanamina di Banua Gijang. Horo haroroan saluhut silele na dengga doh na saulibasa na mauliutus. Upasahatami masyana nile homi tuhami pelean nami tuho. Sai jalo may gabe wap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami peleanon pati bulhok karajamu. Dito nga tonga ni huriam doh di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami godang silalomi tuhami. Asalam girgirhan madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say ro maharajaomu, say sau malomoni roham di Banua Tonga Osongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadariok kanguluas siya pari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur ho madamena tutod di munabi. Amin. Shalom. Horas marita saluna. Tujolo ma amang dohotinang napatsiun. Dohot na jakon amang sitwasyon lagan. Tujolo mahita madjala nga kamanginang